bo social media video khe banamo khe ar se. Ang joto suh YouTube wo video naimo, short video phungthou, long video phungthou, abo ni sing ang je chini Tripura ni tribal wo, Bru ni sara tre bini video asuh kaham khe baihkhouh yang tong, bo yang betha khe bo tamnai suhnai rchanai rao no khakchangma tong ha. Buskang pho no tre brang bodei khe tuisa ya khnar mai thou, hing khe khnari thou. Tre kaham kaham joto suh chini mma-mpha ni soman rao no sinai rao nai thing brang sungkhouhlai ye, club bai broi chálaimo phungthou, akhe dialogue phungthou, akhe le Christmas ni rchahmung msuhmung phungthou, joto pho brang tre kaham kaham khe tuisa phnuhmai di hing ye ang no request pho ma khe phi ou. Hing khe purbe pho ang class 6 wo pore tong phuh wo ma chung bini video no nai ma chung chini Bru pho bodei khe uaisuh bung mai ya de ong no. Oi, bkha khakhrom khrom khe ma tongma phuh wo. Hing khe taoh wo 20-30 bosor ni pore wo, 15, 20-25 bosor ni pore se taoh le, 100 ni, rzaha ni 80% rao le purno ong thanngphai ra. Hing khe no baba baoh ye betha khe khakchangma tongphi ya. Je bo, janja ni YouTube channel banai ye, je channel wo khuisanai rao bo brang no betha khakchang. Nang pho no nuh khna, short video pho nai di, joto suh pho nai di. Sudu chini Bru ni rchahmung no se bini lama bang ou, ang bo ye betha khe khakchangma tong ha. Bini pho no mang mi khe bang mi asuh laphi mi khe bo no hahmo tong mi brang pho bkha wo thah thah bahmo khakchangma ma tong bo no bo Kaubru rchahmung no brang je tei short video khe thing bo lakhna hing ang ma chung ou. Hing khe tre bo the kau kma na nang buskang ma sakhnari phi na bo, bo video buskang wo nai di, bo hing bo soitiyagmo no Kuki rao ni. Brang le bodei khe tong ou, chini le bodei khe kroi. Ang bo ye chung pho bodei khe ma keha nang ou ma hing ou.